Kipa umtah nilhah, tuni nilhah, phat patna pentah ho, Pathen in i program ho, ahom keu a kigong hilam le, hatah a eimusah uva, phat masapen tah Pathen thu phongdoh dinga nei gon nau, keima jong tahsa dam a, phat masapen ho kaman thei ding jal in, masan, Pa Pathen thangvahna le loupina chang hen lang. Ka thanom in, tuchung program nei gon nau chung hin, keima jong kouna kana mu in, loi le gol te ho jal in, hitabang phat pha jong hi, keima kachan dinga lom lou, phat manlu tah kahung chan thei hi, amaho jal jong hi ti kagel in. Chubanin khosung mite hon jong, tuni program nahin gon nau chunga, keima jong hetthei dinga nei kou nau kagel in kakipah in. Tuni lha hi phat masapen jong hin, chuteng le chol le nang in jong i um uvin, phat sot tah hi ga mang pou hitin. Isei diu ho jouse jong, thumakai ahilou le introduction tabang in ga cheu hitin. Jing nikho, kin nikho loupi jo hi, ihin manna diuva, Pathen thu sei ding hon jong hoitah le kitup tah in seipeh diu kinep aumin. Tuchung iga kimuto kit u hi, Gospel thahatna ikimuto khom kit thei u ahi ti hi, atahtah in hetthei ahin. Ajeh chu hi hihen lang hile, Gospel jal hi hihen lang le, kei jong hiche lai phat mun hi chang ding kahipon, chuteng le Gamvom kiti jong hi kajah tho ahin, kachotlut kha louna gam, Gospel kipana thupha jal a ikichotlut to uva, ikimuto khom uva, ikimanchah khom thei ahi ti hi kahet jal in, amasan hitabang Gospel lutna aloupina ihet thei jal un, amasan i Pau Pathen avel in thangvah in hen lang. Kipana thupha jal a suhdanglamna, hiche jong hi ichan nau khat in kamu ahi. Ajeh chu cha speaker ho hi gave leu hen, itia jong speaker dinga amin chom khom khalou, kin khat na Gospel kipana thupha jal a, tuni nikho hi hung chom gom ahi ti jong hi gamu uvin. Tuni kahung lonau, kahung nau lampi neocha khat gasei leng. Aloite ho chutoh kahung kitemto un kahung nauvin. Amaho chu gari len a hung un, Kangli a kei chun ateh jep ding jeh chun Kangli a kihung tante ti chu kaga kigel in, lampi ho chu kaga kholto un ahile mi chun, gari neo ho jong alhai mat mat nai tiuvin. Gari neo kahin pui le, dama kihung lhung ding ham ti chu kaboipi hin kei chun. Pathen thu jong kasei thei nadem. Ajeh chu lam nom ma bou gari kana tol jeh hin, lam hahsa mun ho a, tabang road ho a kana tol kha lou hin. Gamvom houbung mite ho kakimuto nadem ti chu kaboipi hin. Kagenthei dan chu, kaloi ho chun eimu leu, einuisat diu vem, eilungset diu vem hiding hin. Ken kagel pen tah chu, Pathen thusei thei in kalhung nadem ti chu hin. Gari chun eipoh hin, tuna vang chu khatvei vei le kei chun kapoh deh deh jeng hin. Alamlhah kavet le, kol hija, chuteng le lam se kit, hitabang la chu kitol khalou. Se le pha le, kol lam chu kanai a. Kachai, kachot sai sona kahin tol le. Koi dapsah khelou va ka ul kitung jeng in, tuni ka gari tol. Hitabang chun ka genthei kha hih be jeng in, ahivang gospel jal hi hi chun ka kipah thouvin. Thupi pen tah chu, hitabang, i kin loupi a ka hung na, ajo khat le lamkah, melse tah in, mi sasah ding jon ka um kha dem, ti chu ka gel in, ka umdoh ding in ka loinun Pathen henga phatecha nei taopeh in, hiche a chun lungmonna, lhamonna lentah ka nei in, Pathen jal in ka hung lhung in, i chena ding lampi, contact a khat le ni jeng a jong wrong decision la hi, a risk dan chu tunin ka het hi. Kei chun hahsa jongle, ka loi ho gari a chun, anung a chun tou leng. Relax tah a ka hung lhun le. Tuna ka thusei ding ahung kona khat chu, tuchan a hi ka ti phe nalai. Hitabang gari a ka tou kha lou. Lai lam suh a vang chu gollhang khat kamu lhung jeng in. Ama kahin tosah. Kei nunga kahung ahi. Itobang hoa chu katoh kha lou. Lunggel jouse, ka moral jouse down jeng a. Kati phet jong hi bei thei lou lai hi. Bu neh kahat ham kati le tun pha chu kahat lou. Tun lha vang chu imacha kane doh thei tai. Tujan hi ka imut dem, ka imu hih dem kahet thei lou. Chan chu. Kontaka khat sung, kontaka khat ni sunga dinga jong, wrong decision ga la, journey na dinga genthei jong chu ana sa behseh jeng. Tunin kasei nom chu, kum khat lele ga sona ding ahin, lou a muchi tu in lang, kum 10 jou teng aga neh ding ati le, thing tu in lang, thing keh phun in lang, kum 100 sunga ga neh ding ati le, chate naote hinkho phatechan sem in lang, tonsot gam a dinga hinkho naman nom ahile, tuna iman gospel kipana thupha hi kisan in lang, hiche hi semthah in um in, ti hi tuni jan phat na thumakai banga gasei nom u hintin. Tuni jan phat in, phat panna jong hin, jing nikho le mi jong kihung tam intin, lim jong iha lim thei un, ikhong beh u le, i keyboard jong kitoh hi. Hoipen chu khut beh dam jong kisai kah in, jing le vang hicho jong kitoh chan in hin bol utin, athu jong hung kitoh intin, ijakai lim tah hin bol diu kinem utin, hijongle, tuni jan phat hin, gospel kipana thupha, Assam gam pumpi a hin, ichan khom nau, Gamvong houbung, neocha jongle mi mu dinga, neocha jongle, hiche kin lentah, hahsatah, ti ho naga bol ho kavet na le nakho, injat ho le, chuteng le itobang tohgon naga nei ho, nangho ga boldoh dinga chu, kilom louhel, itobang thil loupi tah, gospel kipana thupha ngailutna jal a, naboldoh jal un jong, nabonchauva chunga kipana kahin phong in ahije. Hallelujah, amen, khatvei sam utin, dap jong adap in, ilit domna diu, kei jong ka relax domna dingin. Ka tension hi, iti dam, ka lung dipdapna hi abei thei in, imitmona hi. Hijongle, hallelujah, amen sam utin, Pathen loupina dingin, kipana thupha ihung lhun nau, kum 100 lhinna, Pathen in eimusah nau, Pathen thangvah nan, keiman hallelujah kahin ti ding hin, nanghon amen ti uvin lang, amen kati phat teng le hallelujah thum vei gasam ute. Pathen dinga a-o phal jousen, hahsa maisap ding hin, Pathen jana khatvei ga ding khom uten. Kahin sap ding hin, hallelujah! Amen! Amen! Hallelujah! Hallelujah! Amen! Tou ute, Pathen loupina chang hen. Tujan a hi, Pathen thusei theng kahi in, kei hi la lama hi, ha lunga lunglut jo kahin, kathep lou, ihetna diu jong hitan tin. Gospel kipana thupha, igamsung uva kum 100 ihin mang tauvin, hiche kipana thupha kum 100 ihung lhunna sunga hi ihinkho uva, ichan gei pi le pu ten, thingbul songbul ho jongle, eihon kipana thupha ihin san uva, ahilouleh eiho kipana thupha Christian family a kona brought up kicheh tan, Christian sa a peng kitan. Hiche hin, ipu ipa teu dinmun toh, eiho Christian khanga hi, ichan gei transform, ahilouleh semdanglamna, ahilouleh kikhelna inei tauvem ti hi, kum 100 sunga dinga, nasatah a, tuni jan phat na, question khat eima cheh in, a great question, ahilouleh dohna lentah khat na ilunggel uva, nakoi masah diuvin nop um kasan. Tuni jan phat na Bible chang kilheng chu iheuvin, Rom bung 1 chang 16 hin, kichong chin sim nau tin, keiman khat le ni Bible chang thupi a iga lutna diuvin hin sim inge kating. Philippi bung 3na chang 20na. Chuteng le Philippi bung 1na chang 27 toh hin simdoh inge kating. Dang dang chang ho hi hin seidoh theinau um jongle hin seidoh tau tin. Eiho vang igam mi hinau chu vanchunga hung kipan ahin, hichea kona chu Huhhingpa Pakai Jesu Christa hung ding kinem tah a i ngah u ahi. Eiho tahsa manmo hi ama tahsa loupi tah a akhel doh ahitai. Pathen thuchang simdoh nau, Pa Pathen phatthei boh peh u hen lang. Abanin Philippi bung 1 chang 27 chu chom langin chu la seitin, nanun, nakhan, nakhosah dol, Christa kipana thupha toh kitoh poupou hen. Pathen thu simnau, Pa Pathen avel phatthei boh peh u hen lang. Kithopina ngen chomchan taona mang ute. O Pakai, ngailut Pathen, kin loupi tah nangma kipana thupha kasan nau, kum 100 lhinna, na houbung mite ho nahin gontoh nau, tuni jan phat phat masapen tah, na in na thu kahin seina diuva lungset tah in, houbung mite ho umkhom ho jouse lunggel ngaitona kot ho hongin lang, keima sei ding na lhacha hatmo tah jong lhagao in nangin neimangcha dingin, ka Pakai Jesu Christa min in katao u ahi. Amen. Athugil tah a lut pou hitin, tuni jan phat in, thusei them jong kahipon, hijeh chun thumakai bangin, ilunggel u kihon theina dingin, keima hinkhoa konin jong, Pathen lenggam na katohna a, ichan ham, ministry experience kaneina ho le, genthei kathohna thusima konin jong, transform kahina, ahilouleh, semdanglam gospel thahat, kahetdoh a, kahetdoh be chehna thu ho a kon jong neocha, keima neihet behseh lou diu jeh chun, neocha keima introduction na jong hintin, gospel kipana thupha celebration ina mang uvin, asei dingin asam hom a, hiche iman chai chai chun, hiche akichai jou jou chun 21, 22 lah vel a ina man chai chun, avel in gospel kipana thupha toh kitoh tam kitoh hih tam, Chavang Kut ina mang uvin. Akho kho a jong iman maithei u hin, ahilou le hoilai lai a iman maithei u hin. Christian te a hin Chavang Kut jong. Tile chun ipu ipa teuvin kut loupipi ana mang uvin, Pathen dih ana tahsan hih jongleu, hiche khonung juia eihon inam chonnauva kipana thupha isan nung uva jong gospel, Chavang Kut ina mang uvin. Ken kasei chu hiche Chavang Kut jong hi gospel Chavang Kut in mangdoh thei leu hen, inun, ikhan, ikhosah dol u, Christa kipana thupha toh kitoh a man ding ahi ti kagel in. Assam gam pumpi ho ma, mitlhi long puma, Pathen ivahchoi uva, centenary celebration ibol lai chun, gospel celebration ibol lai chun, hiche hung kichai le, Chavang Kut hin mang tauvin, kei jong, Harangajao area khun, amang uvin, agong uvin. Hiche ding chun good speaker din hin kou uvin. Manipur lama ho jong, lasa them ho, akou uvin, Love Joy te ho, chuteng le, Thangtinlen te ho. Thangzalen te ho akou uvin. Kei jong kaga chen. Ken kasei pen chu gospel Chavang Kut na mandoh ding, inun ikhan uva Pathen choi an ding. Ajeh chu kum jong hi gospel centenary Assam gam pumpi jong iman nung uva eihon Chavang Kut Christian te iman u hi, iti le hiche jong hi sudanglam a um thei lou ham ti chu kapohnat ahi. Hijeh chun amahon kathusei ti kagel lou kahipon, ahivang ken inun ikhan, ikhosah dol a jong hi, kut mang jong le hen, kipana thupha toh kitoh a kut jong chu man ding ahitai ti chu ken nasatah a kagel a kasei ahi. Ahile chuchu kahin mang tauvin le, Pathen thu toh kitoh dom chun Pathen thu in kasei in kalhamon in kahil in. Ahivang chun jan le phat chu iti tam tile, Pathen houlou tamtah, jatdang tamtah toh kamang khom uvin, amavang ajonan, Pathen thu, kipana thupha, kiti toh, kitohna himhim neilou a. Kut ho jeng jong hi, Pathen thangvahna hitalouva, Pathen a dinga gaosap thei a. Kut ho jong a kimanna tamtah umin kamun, kalung ana lheh jengin Pathen thu hatah a kasei vang chun, Pathen thu kut ho jong chun Christian te lah mun alo jou poi ti chu kamun. Na kasa lheh jengin tun jong, tuni nikhon jong, ihinkhoa, kipana thupha hin, eiho hinkhoa ichan gei mun anei ta em? Transform ichan gei a thahatna hi, eiho hinkhoa ichan a hi, sudanglam a um atam ti hi. Hijeh hi. Buchun hi kahil lhap ding ahin, Pathen thu a ijeh inem itile, hiche sunga hi, buchun in gel leu hen kahin sei ding hi, khaomin sel jong um thei ahin, chuteng le, neh theilou, mompi tabang jong hung um thei ahin, hiche neh theilou ho chacha chu ina pai uva, idampi thei ho, ihatpi thei ho, ina neh jo diuvin kahin teuvin. Sa ineh jongle, sei jeng utin. Sa ineh jongle phechacha kineh ahin, nga ineh jongle aphechacha kineh a, agu ho kipai ahin. Tuna isei diu jong eiho a dinga, phatpi thei chacha kahin seidoh um le, Pathen min in nakisan u hitin, neh theilou, iseidoh kha um ahile, hicheho chu eihon nakipampai diu. Hiche neh theilou, eihon sa ineh uva gu ipai uva, nga ineh uva ling ho ipai ho, aboipi ho hi, eiho hipouvin, uicha ho bou hin. Tuna, Pathen mina thu iseina diuva, hatmona jeh a seikhel um kha le, hicheho ina boipi kha uva le, eiho chu uicha tabanga hin komang ihiuve. Hicheho chu nakigel jeng u hitin, eiho jong nakikhen them diu kanom in. Kahinkho a, insung genthei kahina kona, kana tup le kana doi chu keiman Pathen a dingin thil khat beh het thei dinga, Pathen lenggam a dinga kimanchah dingin kana tup. Kanu hi revival mi ahin, insung jeng jong don louva, tao tao jong gam jong chun kum khat cheng in phalouva eina dalhau. Kapa hi thi chang geiya houin mu khalou, Hindu tabanga hinkho mang ahi. Ka u te ho lai mi khat umin amaho in hen tin. Kapa hi kaneo a kona houin kai khalou. Pathen thu himhim jong he khalou. Sunday ni jong nit khalou. Ahivang kanu hi Pathen nasatah a hon in. Kanu taona ga kona hinte katin kalunggel a. Pathen thu kijil ding hatah in kangaito. Pathen thu kahung kichuh lai neocha kahatmona ga seilang. Kum thum val hostel a kaum sung chun, kaloi ho toh kadinmun kikhet dan, lhasetna ka a hai thei ahi. Kum thum sunga chun, kaloi ho chu hapta tin le niseh in, a insung mite hon call ahin bol jiuvin. Phone hin bol jeng, line phone a hung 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 jeng, office a kikou. Kum thum val ka um in, ka insung min khat beh jong call hin bol pon. Eihin hou ding jong um pon. Ka lhase ji thei. Kum thum val ka um sung chun, kaloi kapai te hon ni hapta seh tabang, lha seh tabang in, post office ho, ahilou le, adang dang ho a kon in sum a inkote in thon. Kum thum val ka um sung in, cheng khat jong ka inkote in hin thot tapon. Hapta seh in kaloi hon, envelope a kakilah jiuvin, lekhathot, loi le pai te, insung mi a kon, sum le pai mu jiuvin. Kum thum val ka um in, lekhathot ni vei kamu. Hiche lekhathot ni vei kamu chu, nungah ho a hin alai se. Khat nu chu, lekhathot hi thotna chun, sum 150 hin heng in. Lungset thu hin sei in. Kakisei jeng le. Lungset thu hin sei. Kakipah dan chu. Athusei sanga chu sum 150 chu kathanom. Hin thot kit kit le kati. Ahile khatvei chu, envelope khat hung kit in postman pan eihung thah kit in. Kaga khoi le asa ti ten, o, chu jong hi sum ni te in kati. Nagaland langa kon hung, asa ti ten. Kinem tah a kahon ahile, kagenthei dan neocha chu. Kinem tah a kahon le, asunga chun ama photo ahin thot. Alim, Nagaland ho ahin. Kei chun sum hi dam tia ga kihong chu ama lim advertisement hung kibol dan ahi. Chuti nahung doh doh le Christmas manga nahung tei tei le kanu le kapan jong nakou hi tin. Hiche le le chu. Kaloite hon, hapta tina sum amu uva, lekhathot mu uva, ken kum ni, kum thum val sunga, hiche teni chu kamu ahi. Phone call khat ding kamu kha le. Hiti tah chu genthei tah le, hahsa tah a, mi dinmun bang lou tah a, dinmun kana nei a. Gentheina, seina ding jong umlou, phone a jong, tah a jong seina ding umlou. Hiti chun, hinkho kahin mang tou peh in, ahile, hiche eiho gam a ding hin, select eihin bol uvin. Kidang tah hi panga mi mo, a insung mi jong hou ding jong, ahou ding jong umlou tabang insung mi chu. Calcutta training ding hin kou in. Kagenthei thei chutoh kaloi ho hi banga hao ho lheng louva, kei lele chu hin lheng kit. Kalunglel dan chu, chelou ding kagel hi. Kipana thupha jal a chu, katha nom, ipi kakipoh in kache dem. Kache uvin, training phatechan kahin chai. Kachai niu chun, nikhat chu, Calcutta sunga city hoa, nava thei ui. Nadeidei nakichoh diu, akit tengle nahung kile ding ahi tiuvin. Ken le sum himhim kinei lou, 200 lele kanei. Loi le paite ho, foreign lang mi ho jong umin, hung training ho. Kaloi ho chun anopsah thei dan chu. Enjoy mong mong, phone kichoh loi, phone kichoh loi. Kadong manin, kasum chu la, lamchan kahung lhun na ding chu, 200 chu lamkah tuikah. Fare ho ijouse free hijongle, kagenthei ding chu kakihen in, kamang ngam pon. 200 chu kakou tup chen in, kadong manin, Howrah Bridge khu, kafe ni sut. Aban kache lou ta chu. Kaboipi pen chu ipi ham tile, Howrah Bridge hi i ati le akhom bei a sem ham. Ana hei lunga khom lou. Hibanga sao chu chu ken kaboipi. Kaloi ho chu la bazar kai nopse. Ipi a chu kabol ham tile bol ding kahet lou chu. Sum kanei lou na. Kaloi ho na dei dei kichoh uva chu ken chohna ding kanei lou. Mihem in tahsa jenga jong sum le pai anei lou teng bol ding ahet lou hi. Pathen mite ho, lhagao a avaichat teng le agenthei teng ipi abol ham na, bol ding ahet lou hi. Lhagao a kipana nei ho vang chun, phat anei lhom hi je. Bol ding anei ding. Tahsa a sum kahin nei lou a, Calcutta city a kaum vang a, kei dinga imacha bol le um lou. Vana ding jong um lou, Howrah Bridge kavet ni lhum tabang. Pathen mite hon jong, lhagao a hinna inei lou va, lhagao a gospel a transform, thaneina, lhagao a hinna pa hi inei lou va. Hiche tabang bep chu kihing hi ding hi ahi. Tunin, ministry kahin bol in, Pathen lenggam a katoh in, lhagao a keima semthah kahi mong mong ta, nangho hin nahet pouvin, lhagao nachang pouvin, nahat pouve kati hilouvin. Lhagao a kibulphuhna dihtah khat in ana nei hileng, kalunglhahna thei, kakilelhahna thei, kalhahsamna thei dinmun ngen ahin kading in. Kum 2005 vel a kona chu, 900 lele sum kasang in, ministry genthei tah in kol lah kahin bol in, 2007 chun, kol ho lah mong mong lut ding kati in, pansatna ding kaga kihol in, Pathen kipana thupha hi, eiho hi achangsa hitauvin, eiho hi semthah a umsan kagel in, eiho hi ahatsa le lhagao mite in kagel in. Kagel khoh pen chu Hindu helou ho lah a nasatah a sap phong ding ti kagel in. Kakalsong in kaloi ni kakipui in kache. Hiche ni a kagentheina chu tuni chan hin apehna chun athi tabang in hinkho kamang in. Kalung alha mong mong in, hiti tah a Pakai a dinga kathei kham a kanei lou suna, 900 kalo a, kol lah vai lah a hinkho kaman a, adamlou hahsa um jongle kalu a kapoh a, lou in dunga kajen a, abang kapom li a, hinkho kaman a genthei tah a. Ahivanga, nikhat kagentheina chu, nasatah in torture kahiuve. Kache uvin, sepai hon eisugenthei un. Hitichun, jan khang ahitan, kol ho lah a gehna ding la kanei tapouvin. O, langtah khun mi khat kahet umin. Loite ni che jeng utin lang khun kageh taute. Hilai um kit leu hen, sepai hon eimat kit diu ahitai. Ithu hi akhol khol jeng. Keiho jong kapoh kakipoh uvin. Kami hette in a chun jan noiya go hat dan chu kache uvin ahile. Kache uvin kapoh kakipoh uvin kot teh amau in chu kaga lhung un ahile. Jan konte 10 lang in amau in chun kaum un. 11 vel in kiningchang louvin ka umna in ho chu ei um tauvin. Ei um mut kahet phat na chun tuni vang hi kathina ding nikho ahitai ti chu kakigel. Hitichun, hiche jan chun genthei tah in acheng chan kisei da le. Ajamdoh loi jong kana um un. Kajam nau chu jan khovah keiya, go noi dai noiya, ni le pon beiya, jana gamla hinkho kaman chun, gop noiya kakithol in, tingling lah a kavah lut in. Hitichun, Cholngahna ding mun bei hel a chun, genthei tah in, kipana thupha sap phong ding kagel a, muchi tu lut tei ding kagelna lam chun, hiche chun hinkho kahin mang. Jan a go a jun, kitan ti neilou hile. Avah a kimu pen tah chu, go ap ho, vah ho chu ahin. Go ap vah ho chu kakilah jin, kamasang tah in kapei jin. Imacha la kimu pon. Kol la in kakithol, kakithol jing in. Mun khat chun vadung a gik kihe in. Hoilai mun hi ding kihelou. Vadung chu pal thei dam pal mo dam jong kihe talou. Kei jong hichea kum suh a, vadung kagal kai lou le eihung holdoh a, eitha kit diu tai ti chu kakigel in. Eimu ngei ngei le chunia chu kahin lou ding kakihet tan hijeh. Hichun, thi le thi tante, tujan hijan khovah keiya. Itahsa hinna dinga, bol thei chan, ithi tah a, chen hitan tin. Hiche kol a chun kakikha jin, kathabei sasan kati hol a pop gam ta. Kathabei sasan kakikha jin. Vadunga chu choplhah ding le choplhah lou ding kasai tan. Khaogui khat a tan kakikha in. Akhou bang hita kachot jongle, akhou bang khat jong kachon kha pon. Ako u kit in. Vadung git chu kangai le, vadung git chu la hat lha jeng in. Kichoplhah ding la, asat nem ding kahe tapon. Hiti chun, kachoplhah le kathi thei ati chun, achung langa kahin pel kit in kahung vah kit in kaboh in. Hiche chun kahung kum lhan hile, hiche chun kumna thei mun. Feet 5, feet 6 tabang, kho bang chun kahung kum lhan. Vadung hat hat lou jong kihelou, kisochatna tei dinga. Pathen in, tong jing jo Pakai, tong jom jing dinga neikoi a le, tunin kahinkho neihuhhing in katin, hiti chun kakikhan e. Vadung chu kapal kit in le, vadung ahat hat lou kihelou chu, vadung in eilhoh kit in. Feet 7 vel tabanga sang in tin, hiche chun eihin kholha kit in. Kachuhna chun kakhup ma sunga kachu kit in, likong sunga kakile lut in. Hiti chun ana kahung jap doh in, kahung galkai in. Kho hung vah tan, kho hung vah chun kho khat kaga mun, kho a chun kalut in le. Mihon jong eikidah in, eihou nom pon, eikicha uvin. Hoilai kho ham chilai, hoilai mun ham kati jong le, koiman eidon tapon hijeh. Hiche nia chun kanung chu agave uvin, kakikhaina. O, kathina ding mun hilai. Kalunggel a Pathen in eihin hu, thu khat hin sei. Kichoplha jeng ding kagel lai, kichomlha hin. Asat anem le poi, kichomlha hin. Kathi jeng thei dinmun ahi ti chu kalunggel a hung um tan kahung kikhaidoh in. Hichea chun kanung agave ho chun, hichea ana kikhaina mun chu. Asao dan dan, asan dan dan chu feet 20, feet 30 lam hi. Nakikhai lhah ngei ngei le, amun a chu nahin lou ding ahi. Hiche nia eihuhdoh jong chu Pathen ahi ti kahen. Tuni chan kalhahsam ni teng jongle, Pathen in eihuhhing nau kagel jin. Athah in kakitilkhou kit jin. Transform, kisem thah le thah in kanei kit jin. Kipana thupha jal a den le voh a, ahilouleh gentheina tamtah kana thoh ji vangin, lhepna tamtah jong kathoh jin. Hindu family khat hi convert kahin bol tauvin ahile, keiman kagel pen chu, kipana thupha hin mi, eiho hi suhdang lama um in kagel in, midang hon hetsah ding kagel. Convert hin baptisma kahin bol tauvin ahile, ahile hichea chun baptisma hung chan uva, anunga anu chu lila hin melhoi tah ahin jeh, mi tahsa lhing tah jong hin, iti hitam, atwikhaina khohe louvin athun, amit jong athim tan, akhojahna jong um talou. Hitia chu kum chu lum jeng ta. Mihon asei peh uvin hin don. Ven, Christian a nalut jeh uva, hiche ho thusei, hiche pa thusei najop jeh a, ven, kipana thupha, gospel Christian ho nahi jeh a, hitia chu nang nachanu um ahin, anu kom chun, Hindu in lelut kit le chun thempu hon jong sei peh sa don. Hindu a lelut kit le chun nachanu hi dam ding ahitai tin, Pathen neisumolpho hih in. Tuna nangma kipana thupha kasei jal a, mihem hijat convert hin tun amaho langa lut kit dingin lunggel anei ta, Pakai, nangin neisumolpho hih in kati. Hiche lila kiti nu, nungah lentah nu chu ken jong kapoh tho kit in Silchar langa station kadel in, Silchar Medical Hospital a kapolut in, jun le eh pum in, ajun thah eh thah jong don talou, eh ho jong nam le lut jeng, train a kapolut in. Eh buh kom khun katoupi in, koima cha jong einai lou. A ui dan dan chu, akhel ding jong pon jong umlou kapoh. Silchar kalhun a chun station a kalupsah, koima cha jong einai, miho jouse kiho ta. Gari thum lang lang koima chan pon umlou. tamtah gari khat chu sum kape uvin kapohsah in, Silchar Medical Hospital a ka. Ahivang athi thotho in, tuhin a insung mite ho jong hiche jeh chu ham, ipi jeh ham kahepoi. Christian in vang hai deh pouvin, amavang Hindu ho lah a chaulut kit tauvin. Hitobang chun, kipana thupha hi, tuna eiho nam sungin semthah a i um tauva ahile, ipi ham next a i boipi diu, i mission diu? Kum hijat genthei a 900 kahin san a sum kahin lo a, ministry a kakalson lai chun, kalo neo khat khat hung pungin, hiti chun 2019 kum chun, 2009 chun Pastor ordain dingin ei khengdoh kit un, chilang gam a kache lou ahi, kati ahile, ei kheng teitei Dimapur a training toh kom in ordain ei bol le, kada kacham louvin, Pathen, nang gon ham, kei gon ham, mi gon ham kapom nom poi kati, ei ordain thotho, ei khengdoh. Hiche jou chun, adang dang ho jong he uvin te. 2019 chun avel in, Father ordination dingin eihin kheng kit un. Hiche jong chun insung mission kakhom in kasei in. Loi le pai doh thei chan ho jong kadong in. O, hiche thil hi kapom ding ham, kapom lou ding ham? Pathen in eikouna ham, ole keima kingaito nan vang hiche hi kapom thei poi, ti chu kagel in ahi. Ahile hiche chu ken jong decision kala vah thei pon. Miho idea kala jin, kangaito jin. Pel theilou thil hung hi phat chun. Tichun, hiche jong chu ordination kaga la kit in ahi. Kipa um ding hitam kati a, min eihin sempi khing khing ta kati a, ministry jong jao jo chen, hat jo chen. Kol le vai ho lah in, Christian ho lah in, kei hi basic course training mai mai ken. Athemsa ho lah in ma, kipana thupha, hing tah le tui tah in sei jou pong kati. Malsomna channa kham jong sei jou pong kati. Amavang ahelou ho lah ding uva, manchah thei in Pakai, nei sem in ti kataona hi jing jing ahi. Ahesa ho lah, theologian sang tah tah ho lah in vang, mi mu dingin ima hi pong kati, sei jong seidoh jou pong kati. Amaho dinga kihilna thei jong sei jou pong kati. Pakai, hiche nangin nei gonpeh hile. O, mi tamtah lah a, ahesa ho lah a man thei kahi lou jongle. O ka Pathen, nangin ahelou ho lah a, ahekha lou ho lah a, Pakai, nahin la thupha samphong tang kati lai a. Kanasatah a, kalunggel a, strong decision kala a. Kakihambol ding kahin ti phat chun, kum 3 val lang lhalo pe louvin eihin koi kit tauvin. Tuchan hin lhalo bei in kahung um kit a. Kagel jin hile, Paul in ahinkhoa, Paul hinkhoa kitilkhouna kei. O, Paul hinkho kaven hile, kipana thupha asuhdang lam dan ahinkho kaven le, kipana thupha asuhdang lam a, penthahna lhagao achan jou jeng jong khun, ahinkhoa nopna ato lou ho. O, katahsa chunga linghem khat banga eikidot jing jeng un. Pakai henga katan, Pakai thum vei jeng katao tan. Hiche kanatna linghem banga eisun jing jeng kanatna pa, Pathen eisuhdam peh in tin katao. Pathen in eidonbut chu kangailutna hi nang dinga lhingset. Tunin jong kahinkhoa kagentheina ho, Pakai in pilhinga eisem ham kati tengle o, ajo a sum bei hinkhoa kal kata, hinkho kaman tabang chu. Lhagao natohna ding hin sum jong Pathen lenggam natoh ding angaina um jin. Genthei kakisa mama in kaloinu jong alhase jin ahi. Kaloinu jong kalun kapon hospital dunga kachepi jin ahi. Kum khat jong chu songpi janga sum sanna kanei lhon pon. Hiche laiya kihinso ding ahah behseh jeng tan ven, ahung dammo tan jan khat chu. Jan khat hilou hapta khat lang lou in phathei lou a kaum. Jan khat chu kho jong hethei talou in um in. Mahadev ma kachen, kahet pen talou deksan a kap thum jan khat na kakap in. Kalung adong dong, ma athi ding a ang pha. Jani lele kanei jin kalun kapon, Mahadev chan. 150 in auto reserve kabol, lou in kaga lhun. Kalhun le 50 bou kanei ta. Kaloinu la, kalhun uva kona oxygen suhto peh ta. Kalung adong mong. Hitobang genthei kahin thoh ji lhon kaloinu. Kagenthei vangin, gentheina tamtah. Mi toh kakitekah ji tengle genthei kakisa ji. Ahivangin, kei hinkho hi nang kom louvin vang, hinkho hi mang thei ponge. Kalunggel akipah jing jeh a, katahsa genthei kathoh vang. kathoh lel dingin hinkho namang khapon, kakipah jing e atin ahi je. Kipana thupha jal a dou ding tamtah aumin ahi je. Khatvei kom le hiche jong hi kei dingin lhepna tamtah in ahung pang jin, kangaito jin ahi je. Loi le pai nung akiphah lel kom um jin. Tripura gam in eihin sol kit uvin. Tripura hi bang beh vatna mun a kipana thupha kasei phong kit ding. Eimite ho lah a le keiman kasei lou jongle min kipana thupha apom dan san dan them gam ta. Pakai in eikouna hinte katin Tripura gam a kache kit. Tripura gam a kachena diu mun khat deh chu Chakma ho in a kakingah in, hichepa chun asei. Pastor langa nache ding le vang che da jin, ajeh chu hiche lai mun chu, o, gam khoh tah ahi je. Hiche lai a che ho hi mi atamjo vang hi nom asa ji pouvin ahi je. Ipi ham tile hiche lai mun chu doi le ai a kibolna mun ahi je. Kipana thupha sei ho jong hiche lai mun a che nom ji pouvin. Nache got tahtah ahile vang, nangma kigel lha jeng in tin. Ken jong kagel in, tuna kachena ding mun hi doi le ai a kibolna mun hi jeng jongle, kipana thupha hi doi le ai a kibolna sanga thanei jo, thil jouse sanga thanei jo, hatchungnung Pathen songa kache ding. Tunin an ngol in kating, taovin kating, Pathen mina kache ding ahi tin decision kalan. Aman jong ahi, nang thu thu an ngol in taovin, hiche mun chun kache tauvin. O, gihna ding jong umpon. Tuikhon khat jong eidonsah ding jong umpon. Ponhal khat jong eisilpeh ding jong umpon. School in a balu lah in kahung gih. Genthei tah in ministry kahin bol e. Kidang tah chu jan khat chu imu thei louva, thousi vaibong lah a school in a balu lah a hinkho kahin man. Don ding jeng jong umlou, neh ding jeng jong umlou, an ngol a taona kimanga kiche nalai. Jingkah khat kidang tah chun Hindu, Buddhist ho ahi je. Buddhist a jong hapan loi tah, lamkai loi tah. Tusun teng le nangho ding an kahon ding nahung neh diu. Ipi lungthim chu hiche Buddhist pa chun anei ja, keiho ngailutna chu. Pathen in aseisah hinte katin ahi je. Hiche chun an eihung neh chun, O Pathen, tunin vang nangma nakisumol pho pon. Kei jong neisumol pho pon, tuni hin kadinna ding, katouna ding, kanehna ding neigonpeh e katin. Pathen kathangvah tan. Hallelujah, amen. Pathen loupina chang hen. Ahung lou ho umsah thei Pathen ahi je. Hiche pa chu mi maimai jong hipon, government service officer khat jong ahi. An eineh sung. Chomkhat kahung um sung chun mi tampi baptisma ahung chang un ahi. Pathen in eiho hi kum 100 ihin nau, eiho hinkhoa ichan geiya gospel hin mun anei hitam. Eiho hinkhoa gospel hin ichan geiya tha anei hitam. Ven Paul hinkho jong chu o. Peter te ho hinkho jong ve leu, Jesu Christa kum 3 val ana jui e, ahivangin ama hin Jesu Christa Pathen chapa ahina jong ahe. Thil kidang abol ho jong ahe jin ahi je. Pathen chapa mong hinte ti jong tahsan anei jin ahi je. Pakai Jesu jong adoh teng ahile, amahon Peter dehdeh vang chun Messiah nahi je ati ngal ahi je. Ahivangin ahinkhoa Paul hinkho kikhel. Amasapen a Pakai Jesu alet aselha ajui a, Pakai toh kilhon a thum vei jen Pakai seilep jou nunga, ani veina a len akilah kit na atoh ngai katoh chun ahinkho chu transform hilou hinte. Gospel a suhdanglamna hilou hinte. Pakai Jesu tahsanna jui maimai. Eiho hinkhoa jong hi ve leu hen, Christian ihi vang uva kum 100 lam Christian hita vanga, muchithepa kisei banga songlheu chunga leipatna chu hung kehdoh loiya, nisa ho ham in ahiloule hui hon ahin mut kha, ahin sah tengle hung gop ji tabang hinkho. Christian lah a eiho Kuki nam mite lah a kum 100 lhing ta jongleu, hiche percentage hi atam pen dem kati chu. Peter jeng jong chu hiche percent a chu um ahi khat hi dem. Ahivang ani veina Pakai Jesu tui chunga lam ahin jona amu a, alen jouse ase kha, Pakai hin jui vang chun, hiche a vang chun, o, Peter hi semthah mong mong chu hitante. Gospel chu kipana thupha chu alungsunga alo dimset in tante. Kichatna himhim jong nei tapoi. Hangsan tah in kipana thupha asei tan ahi. Kisonpi mong mong tan ahi. Thil dang imacha asong tapon ahi. Paul in asei bangin hiche kipana thupha tilou ima dang kasong poi ti. Tuna eihon ison pen diu ipi ham? I Christian hina kum 100 ihin nau kisonpi uva, hichen vangam eilhut diu hinam? Gospel hin nanga hinkho, nasemthahna, nasem danglamna um nam ti hi tuni jan phatna athupi pen a kingaito diu deium in kagel e hije. Gospel tha hin suhdanglamna, ihinkho uva ichan gei suhdanglamna eineisah tauvem? Thingphung hi leiset a hi akiphut ahin, leiset a hing ahin. Hiche thing chu akilahdoh a leiset toh kikhen nge nge le hiche thing chu thi ding ahi. Nga hi Pathen in twi a hing dinga asem ahin, nga hi twi a kona kilah teng chomkhat hing intin thi ding ahi. Mihem vang hi Pathen in ama toh hingkhom ding, relationship hingkhom dinga, ama a kona kisadoh a hing dia asem in, mihem hi Pathen a kona agamlat teng le thi ding hi ahi. Hallelujah, amen. Thi teitei ding hi. Adam jong chu Pathen in Eden hon a hinkho a hinkhompi dia asem in, Pathen a kona agamlat phat in athi tan ahi. Tuna jong nga twi lah a hing a, hing dinga Pathen asem in, akilahdoh a thi banga, tuna jong eiho Pathen a kona igamlat nge nge uva ahile thi diu ahi. Pathen toh hingkhom dinga Pathen eisem ahi. Tahsa thi pou hite, lhagao a thi diu ahi. Tuna lhagao a hin theina diuva Gospel kipana thupha hin ihinkho eisuhdanglam u ngai jin ahi. Peter chu kei Jesu seijui kahi atipon, Jesu toh kiloi mi khat kahi atipon, mihon apadoh chu ven nang hi Jesu toh kiloi mi khat vang nahi je. Hiche mipa toh kiloi kha nahi je. Peter chu athum vei kisei le vanga chu anun akhat akhosah dan chu Jesu loi dinga kilou hi. Eiho Christian tamtah, eima Christian kihisahna na, min eivet teng chavang kut iman teng le Pathen Christian, Christian hinkho toh kilou talou. Christian chonna toh kilou talou. Christian nun le khan toh kitoh talou hinkho na. Ven Antioch a Jesu athi nunga seijui hon kipana thupha ana seiphong uva, solchah lam chu ven a le kipana thupha jal a tahsan a hung kiloikhom ho chu ipi nasah tah em? Amaho kisah hilou chu Christian tiu. Christian chu ipi ham tile Christa nungjui ho tina. Amaho kisah pouvin ahi. Anun akhan akhosah dan chu ven uva le Jesu umdan toh kilou a, Jesu chondan toh kibang a, Jesu thusei toh kilou a, Jesu toh tong, Jesu umdan banga um phat uva chu mihon Christian sa. Tuna eiho hinkho hi, Kuki ho hi 100% Christian ihi vanga, Christian toh kilou lou a hinkho mang tamtah um tauvin ahi je. Peter vang thum vei jen akisei le vangin akilou teitei jeng in ahi. Tunin kei vang Christian kahi kati ti vangin Christian toh ikilosah lou ngai thei ahi. Gamvah toh ikilosah jeh a jong gam sepai hon eisuh genthei in. Kavon jouseu eisutpeh jiuvin. Moltum min eisuto uvin, adung avai in eibol uvin, eikai le uvin. Genthei tah in hinkho kaman kom e. Keima kanun kakhan chu jemti le Pathen in eimel het jong nante, lhagao a jong kidim nante, kamel la hi mi hoilou kihi jeh a gamvah vah dinga eikilosah jong hi maithei. Ahilouleh Pathen in hiche a kona bolgimna a kona chu, keima a kona lhagao a chan kanei theina ding jong hinte ti jong kagel in. Tunin vang eiho Christian atamjo hi genthei hahsatna itoh ho jong hi oi ve na hile, i Christian nun le khan toh kitoh lou jeh a, gospel kipana thupha toh kitoh lou jeh a, Gospel hin dan toh kitoh lou jeh a genthei hahsatna tamtah ito kom aum jin ahije. Hiche ho hi ipaisah phat le ahije. Gospel suhdanglam in, inkho pumpi u hi akhel ding hi ahi. Ichonset jouse pou ten. Van kelngoi Jesu Christan chonsetna jouse sop theng dinga hung pa chun, ichonsetnau jouse ngaidam dinga ama kom bel leu hen aman eingaidam ding. Isaiah bung 1 chang 18 na chu sim a le, tuna thu sei chen u hite. Eden a Adam le Evin Jesu a Pathen a hinna anei khom nau, Pathen a kona kilha kang tah jeh a, athi tah nunga aman athu sei chen dinga ko. Tuna thu sei chen u hite, nachonsetnau buh bang tabang hen lang hijongle, keiman samul pon banga kabansah ding ahi. Nachonsetnau thisan bang dum jongle, keiman samul pon banga kabansah ding ahi ati. Tunin Jesu a ihinnau isemthah a ium kitna diuva Christan eikou ahin. Christan eikounau isan uva, ama a ikibulphu thah uva le, gospel kipana thupha jal a inkho jouseu semdanglam a um intin, leiset a thing kiphutna kilahdoh a, gohma kituh a ahin kit banga Christa a semthah a ium diu ahi ti hi. Tuni jan phatna Christa a semthah a um theina diuva Pathen thu gasei u hitin, chonsetna neilou koima um pouvin, sagoh keu hiuve. Pathen a dinga lhinglel, kei jong kalhing poi. Kum 100 centenary imang tauvin ahije. Tuna iboipi diu, Vahchoi laisao, o hin athu mulou ho, ve temun sopite, Gambom Christian Church ho. O hin athu mulou ho, ve temun sopite. Nang nache theilou maithei, amavang nahinna, nachonna Pakai choi a nina. Ihinnauvin Pakai, Peter bangin, Jesu seijui ihinau tahlang utin. Mihon Christian hinkho itobang ham ti ahet nauva, kipana thupha apom theina diuvin. O hin nathu mulou ho, ve temun sopite. Tonsot thina mun lam chu jone. Tuna kahung na ding, neocha khat wrong decision kalah jeh a genthei katoh. Tuna kipana thupha hoitah a kisan lou uva le, ajo a kasei tan, tonsotna kana ding mun ahije. Hijeh in tunin kipana thupha jal a eihon huhhing chan theina lampi Pakai in eidohpeh u ahije. Igam mi hinau chu van chunga hung kipan ahije. Van chunga hung kipan gam mi ihiuve. Leiset ikholjin nau uve. Cha isem jongle kum 100 sung ding, kum 100 jong hilou maithei e. Tonsot gam Pakai in eisempeh nau mun. Tuna decision ilah khel uva le, hiche mun chu ichan diu ahi. Tunin Pakai a lon hitin, kipana thupha hin ihinkho uva suhdanglamna, tengle kikhelna eineisah theina diuvin, Pau Pathen in, Pathen thu chomcha igasei nau le, isei sung uva isei khel um thei hin, mihem hina isei khel um le kingaidam utin, isei nau sunga tahsa le lhagao va ikitilkhouna thei u, kal khat kal ni isun be theina um le, Pau Pathen in ibonchauva dingin vang le phatthei eiboh peh tauhen. Amen.